İkinci yarı devam ediyor. İkinci bölümde stratejist Yeliz Karabulutlar. Perşembe olduğu gibi devam ediyoruz. Şimdi Yeliz Hanım sözümüzde duralım, izleyicilerimize konuşurken yönetmenim de özellikle uyarıyor. Makine zirvesine gitmeden önce neye sormuştuk? Dolar. Sizden bir seviye bekleyelim. Bu böyle ortamlarda 5.84-93 şu anda 5.85'e yaklaştı. Seviye vermek doğru mu? Tahmin edebilir bir dolardan bahsediyor muyuz sizce? Şimdi yani bir matematik aslında bunun hikayesi, denklemler. Şimdi dolar tarafına baktığınız zaman şimdi faiz indirimi konuşuluyor ama önümüzdeki hafta FED var. Oradan ne gelecek çok fazla şey yok. Bir rota göremiyoruz açıkça söylemek gerekirse. Şöyle geçtiğimiz toplantıda ne aşağı ne de yukarı yönde hareket ettirebilecek faizlerde bir gerekçemiz yok şeklinde açıklamaları vardı. Hatta bu biraz şahin tonluydu. Şimdi bir aydır tekrardan özellikle Trump'ın yönlendirmesiyle yani ciddi bir yönlendirme görüyoruz. Bunu tabii ki eğer fiyatlamaya başlarsa bu dolar şeydeki faizlerde eğer indirim hikayesi tabii ki işin rengi değişir. Ama şu anki konjonktürde baktığımız zaman TL tarafındaki duruma baktığımızda 5.80 seviyelerinin ben taban noktasının olduğunu düşünüyorum. Şimdi biz dün Merkez Bankası kararını aldık. Merkez Bankası kararında bir faiz indirim beklentisini de aslında beklemeye başladık. Bu ne demek? Dolar TL'de artık bu aşağı yönlü hareketlerde sona gelindiğinde söyleyebiliriz. Tabii ki eğer bayağı bir olumlu bir haber gelirse dış politikada özellikle CDS'lerde aşağı yönlü trendin mesela 400'lere yakın 400'e yakın bir seviyeyi görürsek burada yine kısmi bir aşağı yönlü hareket görüyoruz ama nette baktığımız zaman sanki buralar taban oluşturduğu noktalar olarak ben görüyorum. Seçim sonrasındaki atmosferi de iyi değerlendirmek gerekiyor. Neredeyse her gün işte biraz önce de söylediğim gibi bir karar ve bunlar da gerçekten olumlu ve önemli kararlar. Bunlar bir miktar dolar TL'nin önünü kesiyor. Seçim sonrasındaki atmosferde eğer pozitiflik yakalanırsa tabii ki 5.50'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz ama baktığımız zaman sanki bu seviyeler taban noktası olarak gözüküyor. 6'ya doğru da hareket etmek isteyebilir diye düşünüyorum. 400 olsa hani onun hesaplamasını hemen verelim grafiğimize, ekranımıza. Şimdi 400 baz puanına çekiyorum CDS'leri. Orada tarihsel denklemi de 400 baz puanda 5.83-80'lere denk geliyor. Evet. Hani aslında 400 baz puanına çektiğimiz zaman da CDS'lerimizi hemen buradan alalım. Dolar TL'de kotasyonlar 5.66'yı gösteriyor. Evet. 450'de 5.83'ler ama 400 baz puana gelirse kabaca 5.63-5.65 seviyesi ki daha önce de bunları zaten söylemiştiniz. Evet. Borsa neden düşüyor diye soracak olursak yani Borsa İstanbul'da bugün hani yarım puan dolar yükselirken yarım puandan fazla 1,5 puanın üzerinde Borsa İstanbul'da bir satış var. Merkez Bankası kararı mı etkili oldu yoksa S400 tartışmaları buraya daha çok fiyat atıyor sizce? Şimdi şöyle değerlendirmek gerekiyor. Ne yaptık biz? 83.500 seviyesine kadar geriledik. Bu seviyeden işte neydi? Fonlara yönelik alınan karar vardı. Yani fonların BIST yüzde alabilecekleri yani BIST'te alabilecekleri pozisyonları arttırması yönünde alınan kararlar var. Orada bir zorunluluk var. Bunun etkisini görüyoruz. Her gün açıklanan kararların etkisini bir anlamda gördük. Ne oldu? 11.000 puan yükseldi endeks. 94.000 seviyelerine kadar geriledi, yükseldi. Bu seviyeden kısmi bir kar realizasyonu görmemiz olası. Diğer taraftan ise mesela dünkü bu S400 vardı. Yurt dışında ise ciddi satışların olduğunu gördük. Bu özellikle ABD-Çin arasındaki karşılıklı açıklamaların daha doğrusu Trump'ın Çin'e yönelik olumsuz açıklamaların olması. Burada tabii ki bütün borsalarda satış baskısı varken biz biraz daha az bir satış baskısıyla günü kapattık. Merkez Bankası'nın faiz indirimi oluyor demek borsanın aslında yükseleceği anlamına da gelmesi gerekiyorken ben burada daha çok borsanın bir kar realizasyonu olarak değerlendirdiğini görüyorum. Ama kritik eşik olarak da şunu değerlendirmek gerekiyor. 90.000 seviyesi önemli. 90.000 seviyesinin ilerleyen günlerde bir kapanış gerçekleştirmesi halinde işin renginin tekrardan değişebileceği ve tekrar satış baskısı altında kalabileceğini düşünüyorum. Evet. Diğer tarafta ise 94.000 seviyesinin üzerinde de günlük kapanışların gerçekleşmesi halinde ise borsada ciddi bir pozitiflik satın alınabilir diye düşünüyorum. Yani kritik noktalardayız açıkça söylemek gerekirse. Evet, borsada satışlar %1,5 puanı aştı.
aştı diye de hemen söyleyelim, belirtelim. %1'in üzerindeyiz şu anda. 1,5 puana geldik efendim. Yeliz Hanım dedi o 90 bin seviyesini ekranda paylaşalım. Bu resimde aslında Cüneyt Paksu'ya gidelim. 90 bin seviyesi aynı zamanda 21 günlük ortalamalar Yeliz Hanım. Öyle bir yer söylemişsiniz ki buraya geçerse kısa vadeli ortalamaların da aşağısında bir miktar satışlarda derinleşme olabilir.